kumnandi asizibana sabelana ngezinto sicelisane sakhane kodwa kubuhlungu sasazoba ngibukele ngoba usomo nje bakuwena lapha unayo ngifuna ukuba emotional attention ngoba kubuhlungu bakho imane ndizothuka kunsupele phezulu akungene khona vele lokho esifrayday imane sithi kuyisizini ndothuka ikhona ukugqibela ingena ngolwesine ebusuku hlele nkosikazi ufona imikalamuntu ekhisithi ithi mfundisi welcome to our district ndatsho ngathi nene akukuyangana wakufaya yabulela kwenkosi yabulela ngezivele zenu inindenzezelo ngimbulela kanjalo Thixo othanda wena nenkosikazi sabonyewe ngaqiniyo kuyo yonke iminyaka mithathu ngiseseminari nindixhasa financially nindixhasa ngokuthandaza ndiyabulela inkosi sosizwe ndibulela uThixo ngoba ngani uThixo uyowathatha kakuhle kule ncwadi yendumiso kamenda Dawidi ncwadi ebhalwa ngababhali abaningi abahlukahlukene ekukho phakathi kwabo abobabhali noDavide obhale indumiso eziyi-73 zale ncwadi phakathi kwazo ezo ndumiso kukho nalesi sifunde kuyo indumiso ekhategorayizwa kunye nezinye indumiso njengendumiso ze-thanksgiving or praise kamele kaThixo ethandazayo. uDavide ngokumkani wesibili kamele kokumkani bakwaSirayeli elandela uDavide emva koSawule ongukumkani wokuqala owacelwa ngabantu kuThixo bemcela noSamuel kamele kaThixo ethandazayo. Uthe ukufika ixesha lokuba uSawule angenzi nabo phambi kuThixo wacetyiswa nguThixo kamele ethandazayo. Mve uThixo xa esithi uSamuel elilela uSawule kuThixo uyakumlilela ngepheleni na uSawule umcekisile nje okokuba angabi ngumkani uMasirayeli. Wathi uThixo kuSamueli zalisa Samueli ngoSibhodlo uhambe ngephuma endlini kaJese eJerusalem eBethlehem ngokuba ngizibonele umngane konyana wakhe kamele ethandazayo.
Tibhayibhile egameni uthe uSamuel afika. Wafika bamanele iqiniso. Wathe wabuza ukuba aphelele na amaphepha akho. Wathi khona umntwana engiyelusayo ezinhle. Kamele thandazayo ilizwi likaThixo. Wathi uSamuel mayilizwi. Ngoba wamane boma. Yathi yafika wayifaka sasizwini sabaphuma bayo. Kamele laThixo thandazayo. Wathatha ifaka sasizwini sabaphuma bayo. Wayibeka isandla emthandaza ngebona. Kamele laThixo ethandazayo. Wathi wakubeka isandla uSamuel phezu kwaDavide. Wangelula salini, wewe moya kaThixo. Wamfikela uDavide. Baba wamane bomba ilizwi likaThixo. Nguye uDavide. Uthesha manje kantula loGoliath. Baphuma bamotayo. Besithi uSawule uyena wakhe. Kodwa uDavide uyena wakhe namashumi. Kamele laThixo thandazayo. Wathi Jehova mama. Uthatha umsindi Sawule. Kamele thandazayo. Ilizwi likaThixo. Ithi Bhayibhile wahlala uSawule emgeleshini uDavide. Kamele thandazayo ngoba umona wenza into ngoba ilizwi likaZoli lisoloko ligeleshela umoya wayo. Kamele laThixo ethandazayo. Yona nto athe uDavide kahle endlini yakhe. Wafika uSawule ephethe ithunzi. Kamele thandazayo. Wathi ka afika uSawule wazama ukubiza uDavide. Izinto zesibili waphepha uDavide ithunzi yahlala edongeni. Kamele thandazayo. Ilizwi likaThixo unceda uThixo uDavide. Kamele thandazayo. Angekesha ehlukunyezwa phakathi kuyelini unyaka wakhe wabusalo. Kamele thandazayo. Ilizwi likaThixo walethwa uThixo uDavide. Sokuthixo nemnceda. Kamele thandazayo. Sokuwabusalo nakufika emaphekekeziloko emphilomkelebhini ejinga ngokuthixo uyakwazi kamele ukusebenzisa izinto esizibonile ezinamandla ukwayisa izinto ezinamandla. Unceda uThixo Davide kwinzalo yakhe elimeleyo namthetha uthi ekuyihlononyoko usubile yakho yoluka. Unceda uThixo Davide. Unceda uThixo. Kamele thandazayo. Unceda uThixo uDavide. Unceda uThixo. Yona nto sifika kuyamlungisa. Simba isithi Davide. Mbonge wamphefumulo wakho. Ungayilibali yonke impatho yakhe. Kamele thandazayo. Yolonga ngoba uDavide ebomini bakhe ubona impatho enhle kaThixo. Kamele thandazayo. Xa esithi mbonge uDavide uyawafa umphefumulo wakho. Kamele thandazayo. Yona nto asifundisa yona uDavide yileyo yokubana kamele esizweni zonke ezinhle esisenzelwe nguThixo kubalulekile ukuba sibe nexesha phakathi kuka siphoze sireflecte back kwizinto zikaThixo. Usifundisa loo nto uDavide. Sindingaxesha uba nguflowayo uhamba kakuhle kodwa sikhumbule apho uThixo asuka nathi khona. Siphoze sireflecte back kwizenzo ezihle zikaThixo bonke. Kamele thandazayo. Yona nto uDavide asifundisa yona kule ndumiso. Kamele thandazayo ngoba kaloku izinto zonke esinazo ezi zinto zibe ngendoba zibe ngabantu abaphuphukileyo.
nesithotyelwa abuthixo sobanyathi khona. Yile nto asifundisa yona uDavide kamele kathini. Yile nto asifundisa yona uDavide. Asifundisa into angayaziyo. Usifundisa into ayaziyo ibiyenziwe. Alowa wasanda lokwa galakasa lokubeya futhi kamele tathazayo kana wala ulwandle it is a time to pause and reflect. It is a time to pause and reflect. And therefore, it is a time to remember. It's the time to remember.
ndingamili ngenxa yexesha kamele thandazana mandichithe ndingamili ngokokuba siyibambe ixesha selisile kamele thandazana mandichithe ngenxa yexesha ikela kwinto yokugqibela izokwehla mongameli wakho inkonzo kamele yombulelo inkonzo yombulelo kamele thandazayo. It is the time to thank God with all that is within us. Kamele thandazayo. It is the time it is the time to say thank you. Thank you, God, for everything that you have done for me. It is the time to mucho, mucho ngokupheleleyo. Ungabikho phantsi kuwe, ingavumiyo. Ngayo yonke into engaphakathi kwakho. Ngayo yonke into engaphakathi kwakho. Uthembe usizi. Kamele thandazayo. Ilizwi likaThixo. Ngayo yonke into engaphakathi kwakho. Ilibonge igama lakhe lengcwele. Solomon uthi ilibonge igama lakhe lengcwele. Kukho elagama umongameli wami lesebele lithi ashe igama elithetha ukuba I am who I am. I am what I am. Ndinguye endinguye. Igama likaThixo kamele kaThixo ethandazayo. Esithila Moses xa esithi bayawuthi ndawuthi abantwana wathi usuthi nalo igama laMoses usuthi sengala abantu usuthi ndinguye endinguye kamele kaThixo ethandazayo. Igama likayehova kamele kaThixo ethandazayo. Ligama elithi Jehova basandeni isikoti ndiyindibile mongameli wami
eyona nto ubundithume yona ndiyigqibile. Ndithe kunirhalele yasesosini zintathu izinto ezibalulekileyo xa unelithile. Zintathu ngokwalelithile izinto that are important xa unelithile. Ndithe kubalulekile ukuba ume uphose kanini ukuthi uthongele apho Thixo azozala khona. Ndathi xa unelithile kubalulekile ukuba ume ukhumbule ngezenzo zikaThixo azenzele ngobomi bakho. Ndathi okwesithathu kubalulekile ukuba xa unelithile umbulele ngako konke okungaphakathi kwakho. Mabasanele ke amasi esitisheni zethu nasezinqubeni zethu noKristu Nkosi yethu. Amen.